Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Híte hoidde hare, Suzuddinor hotá hoidde. Hítare gottú añári ótati otirokto bicí deri laile terafike merafike 10 minit héddur laibo de, 10 minit, 7 minit héddur laibo de. Tuáñra ze hotá hoiyé, murubbi uggúaye ze hotágin hoiyé, obazi tuáñra átot dóri, hoódot dóri, honódin no fúni de, mamu, añáre hínot zirma diyé, tuáñra yián tó hozone thiañ do, tar baade de asé, añáre doóna aññí di faijjúm. E hotá uwá honódin no hoó bazi. Endilla hoijja lagai diya hotá no hoilé behétor no óibo né. Íte háli éçe zeçé zeçé hoirá, héçe héçe geil. Keilto geil de hoibar né? Beggún essólla hoi, cúndor gorí, ze zettáran faro, héttáran di faillé, añárar deccán añára, añára de no geilé, decót asé de maa boin ine cúk faibo, yián ekkán suwabor ham no né. Hotá hoiyé de eddúr zani. No buzó? Zuwán foittó zade ere hoó de ere. Te honódin eén no hoó de. Aññí Suzuddine de asé, añáre zimma diyé, añáre tuáñrar Australiyar thiañgín añáre kalekt goríyeré ere dibálla. E hotágan añára obazi tui zibáye hoór riya, híbare hoóidde honódin hoiyé de no fúni. Ete monto hoitó buli añára ditam, kintu no hoó. Abar añára ditam ó kiyólla, añárattú eriyar thiañ 1300 thiañ fore de. 1100 thiañ, bicí giya faile 1100 thiañ, noóile 1300 thiañ. Bangla thiañ, lak thiañ óiti. No buzó? Yíattú honó añárattú thiañ diya no fore. 13 lak thiañ, thiañ de ezzon ó de. Añárattú 10 thiañ, 5 thiañ endilla tulatuli añára de eçé no gorí. Ar honó elakat goré né yían aññí no zaní, kintu aññí ziín hoóir, híin ó, zibá Abu Taleb hoóir héçe de asé, zaiti, Kobir zibá hoóir, Abu Kalam zibá hoóir, híba añáttu héçe ekká gór asé, yíanor mazé Abu Kalam bára táke de, añár ikká bára táke de. No buzó? Tar baade ó zibá Kobir hoóir, híte ekkán duan diyé, toi híte nize hítare híte de de. Tóile hítare añára beggúne hoói de, híte de tuáñra karbari ba goré. Toi agottú hoói de, añálla 1 lak thiañ di faribí né? Bangla, Cek Burhánor eçé. Hoóde mamu di faijjúm. Íba e nana hoó, nana hoóde di faijjúm. Di faille diyeré añálla risip aní né, toré aññí thiañ di félaiyum. Íba e risip aníyeré dile, 2 din lage. 7ta foijjonto lage bade mottó. Toi dile, tará añára ettú ekónor mazé, añára eçé to mobailottú fargarai di feri fare thiañ. Giyattú re, bengóttu, tar ekónor mazé fargarai di. Ar eçé no zai. Kiyá 40 minit, 50 minit gari salaito honnúa zaibo eçé? Eçé ende añáttu gór asé, añár nizor gór asé eçé. Añár no zai. Te iyá de asé hottú manúic uggúa aiyére e hotágan hoódde yían bicí dhoóñr córmor hotá dóri. Kiyólla aññí honódin no fúni de bazi. No buzó? Añára Australiyar mazé matá gona ezzonoré 1200 thiañ di. No buzó? Honó ham no gorédde ítare 1200 thiañ di. Ham goillé de íin ite háite zedún bái zedún foggúi. Toi maiyafuain ó morotfuain ó ek dhoilla. 1200 thiañ, añáráre de de no, decóitta thiañre de. No buzó? Decóitta thiañ, zedún hamot zetún dóri no fare ítare thiañ dibo. Hamot dóille no dibo. Kintu añára 2011 lóti aiccí de, eddin ó no de ham goittó. Añáttu sairgán gór loiyí, e hoóidde Abu Kalam táke de yían 3 lak. Aññí ehón ziyán así, yían ekká aññí age kinní 3 lak 20 házar. Edin na 1 mac hánik, 2 mac hánik age yá, uggúa batac óibar agottú riya, batac óibo bóli hoóil dibar agottú, ekkán toiyar óiye de yían 6 lak foijjonto hóros óiye. No buzó? Ar ek hotá, yar oçá hottú hoddúr dure zaiyére, Inala bóli hoó, Inala bade ek hotá kinní de yían 7.5 lak di kinní de. E fuainde túra mura ham goré, fua duwaiye ham goré, ar uine añára honíkka ham gorí de nái. Tóile ela zodi tuáñra to, tuñí eén goríyo faribá, Hoóde 1200 tiañ tuáñttu ek mace guñça lage né? Añárattu femilir mazé só háñt zon manúic asé. Ekzonor ín háile ar ín táai zagói. Héen gorí gorí loiyí de añára gór. No buzó? Añára honó ham gorí loiyí de gór no. Toi etólla hoóidde toóu añára decót no gelé yó decót maa bóin asé de no ni? Ín añárar egana guccí no né, añárar baf bái no né? Ítarallá añára bosór bosór thiañ di. Óine? Mace mace bosór bosór endilla diyat táki. Añára to zargínte 1 lak furaiyére di, abar hítar ikká lainga dóra foittó añárattú. 1300 thiañ, ekzonottú ek macór thiañ no háilam eri añára. Ín Allar rastar mazé di félai diyí. Te aijja hítare tuáñra sudda hoór goi. Yián ki añáre de hotá né? Híte e suzor din hoódde íbaye thiañ hoçé fa de, íte thiañ hoçé fa hoódde yián misá hotá. Kiyólla hoibára né? Híte de asé añára héçe Bangladecóttu kissú manúic anédde asé, femili ókkol. Héçe de ítara hotábattá no zane. Hítarar uggúa ocúikka manúicoré zodi hospital nile, héçe hítare mata. Dui zonor ók, ek zonor ók, giya gorí faille mace hítare 20,000 tiañ di sorkare. No buzó, hotá buzái di diri. Yiántu sincere, yiántu en, yiántu en, endilla buzái di diri. Óine? Añáre yó diye. Toi ar mac tiañ zodi honó zagat mazé zodi endilla ham gorí giya za, éçe mace 20,000 tiañ tar dóra asé. Toi tuñí éçe ai. Añí mone gorí tuñí de asé dinor mazé óile beçiwa no sinó. Añí mone gorí tuñí bilkúl ó dinor mazé óile beçi no sinó, rait óile sinó, rait óile sinóle sinó de, noóile no siníba. Raitta sinó de. No buzó? Héndilla gorí mon báñgon bála no to. Añí hoi fari de íte e zol zol aibá ói gelóti. Te eggúa Kiristan maiyafua biya goijjíl. Duwá fua óil. Inor dura durir mazé beçir uzu gom gorí no saá buli, beçiye fuain dol óiyere dái ói de. No buzó? Beçi uáiye fuain dol ói, fua duwá. E cúndor zai, cúndor zai der fua duwá. E dinuwá dol loi, ebe dái ói de. Ite de asé, ín loi fol ói giyé de tolla. Aijja ítare zaiyére tuñí en hoódde yián. Iín duniyait kissú no buzóm mui. Mui uikká cóbbitar asé de ikká tikká honó tará guruf turuf asé né yián hoi no farim. Añárar iyór mazé, añí hoiddé no, 40 minit gari salai za foribó. Abu Talebor héçe, Abul Kalamor héçe, e Kobiror héçe, aró aró asé. No buzó? Héçe hé na, ekká nai. Ar iyór mazé añárar abba ziyán ekkán inala hoó. Iyánor mazé to manúice beci honíkka de de honódin no fúni. Mane beci montor, iyót. De de honíkka no fúni. Te tolla iín banoti hotá, iín hoiyér maincór mon báñgor de, yián kissú no. Te ar uggúa aiccé, háliya, añárar amir sábore cúndor gorí dúti horgan asé, sáf gorí lenda gorí félaiye. Gaat mazé uggúa fúñtar acúdda no raké. Engorí sóbi ekkán ainné aní hádis fúnadde bóle, hádis. Ó hoillar baf bái ókkol, tuáñra 75 bosór no ni, añáráre hádis iín fori fori fúnai fúnai mara faila de. Eé? Héçe Burhánoré Cék Burhán hoódde no né, íba moloi no né? Eé? Toi zibá giyasé, Khaled Kori íba moloi no né? Íba hádis foredde no né? Te éçe to aró bicí moloi ókkol asé. Eé? Ítara hoódde de Amir Sákkor. Amirul Muhtorom hoiyé de bóle. Tar baade asé, ite de asé hádis. Fára kitab kottú feñçai ainné de niki ite? Eé? Aró Ataiya bóli hoódde. E dór 40 lak maincór de asé. Sukór giya futol bóli hoilé sói. Mane, hé beggúnor de asé tui. Tui itaráre manúic iín 40 lak maincóre tottú dhor no lage? Hotá hoití iín. Tottú dhor no lage? Mokka mazé uçá bára bacát táki hokkán har foót dóriyóre dase hokkán duan zara diyó sin, dóngco óibo bóliyóre dase en goródde né. Tui hon mottor mazé fonná foraití de, tui de modarasa faiyódde moulovi uddá de no. Tui hon modarasar mazé mufti sáb aiccé de ekká hoó de na. Há? Uar mazé areggúa giya, hé Muttaiya, añáre sinón né, añí Miyazamburur hoó de giya. Morsoitta. En hoi galali goijjíl de. Tui e moulovi eri. Bosór tiya yaba, yaba fúnnar de no dehón né. Hé? Endilla kiyá goró? Maincór hamman óibar loá, sailé noóile kúccai no dile. Tuáñrattún azzú no more no, tará hamman gorí zadde, héçe beggúnoré zuwai do na. Ze zettú faro héttu lamo, en hosé na. Eé? Uçá din óile beçiwa no dehós. Rait óile sinót de, ar noóile beçiwa de no sinós falla. Raitta sinót de. Dinot no sinibi. Eé? Ei cúzor din na, añí zana modin. Ei cúzor din na iye 10 tiya hamaile, ei 10 tiya hín hé rasta iyanot hóssa gore de iyan hoi fari. No buzó, honodin no hoó bazi, hono halotor maze no hoó de, na bole mamu guruf bañdo, engori thiañ do, inot zirma more diye hotá gan honodin no hoó. More diti motta aiccílo. Mui uggúa, ó giya ziba, uggúa giya goijjíl ki? Ei bol kélail de uggúa math uggúa zedin goijjí, hédin more uggúa beçibi goittó aiccíl. No buzó, mui hoóilum, ó bái, yián, yián hotá, añárálla de asé, Ruáingalla de asé, yián math no. Yián bol kélar giya no, yián añára cúnar don, yiánolla lak lak tiañ de asé, Bangladece loiyé. Yiánor etó sompotti ar nái, yiánor ze goijjó goi yián hoibálla, hédin uggúa beçibi goittó aiccíl. Honodin no hoó. Honodin hotá yián no hoó, aziya ekkán tuáñra engori mehénnot goródde maincóre de asé, faral hoikká diyére alga goríba yián zu no hoódde falla no. Faral hoikká di, héngoriyére giya diya no gorí, torí tui dis. Tor thiañ ki tui dis né? Cúzor dinot no dis. Eçé Australiyar maze ziín asé, iín añí yar zeén hoóira, iín eçé giyas maze, zettór maze, YouTube maze golaiyére hoibó, beggúa fúnibo, honíke thiañ de, de endilla añí no zani. Zargín te de de eçé. Añárattú 10 zoinna, fañs zoinna femili, ezzonor thiañ ek mace añára fúrai no fari hái. Ei híin ókkol añára eçé foóñsai. Ar gór kini. No, buzí faijjó né? Yián hono héndilla dec no. Yiánor oi thiañ loi Bangla 70 thiañ ó. Bazu ottór maze 70, 60 thiañ yó fa, 5 thiañ yó fa. No buzó? Eçé ar ek thiañ, Bangla 70, 60 thiañ yó fa, 5 thiañ yó fa. Étolla hoóide bazi ól héndilla ken bekar hotá ókkol hoói hoóire zade, ezzon loi ezzon mon hóraf goró. Mehénnot goródde becák hotá, ítar beçi ó de dai ói. Fuainní loiyére. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar uggúa biyai dóro.